Чӑваш наци музейӗ чӑваш тӗрри тӗрлеме вӗренес текенсем валли ятарлӑ шкул уҫать. Вӑл республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе ӗҫлеме пуҫлать. Тӗрӗ музейӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем анлӑ вӗренӳ программи хатӗрленӗ. 3 уйӑхлӑх курса ҫӳрекенсем чӑваш халӑх ӳнерӗн историне тишкерӗҫ, ҫӗвӗсемпе эреш паллисене вулама хӑнӑхӗҫ, тӗрлес ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене алла илӗҫ. Уроксене шӑматкунсерен Любовь Вазюкова паллӑ тӗрӗ ӑсти ирттермелле. Эпӗ чӑваш тӗррине мӗн чуль нумай тӗрлетӗп, ҫавӑн чуль нумайрах ӑна мана тупмалли тупӑнса пырать. Эп хам та тӗлӗнетӗп. Ялан каҫсерен тӑрӑшатӑп вӑхӑт пур чухне. Ҫӗнӗрен тӗпчесе пӑхса ҫӗнетсе пырас килет ӗлӗкхи тӗрӗсене. Вӑхӑчӗ сахалтарах. Ну, тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ну, тӗпчес килет, тата нумайрах пӗлес килет, нумайрах шырас килет, тупас килет. Интересленетӗп ҫав тери. Нумай ӗҫсене тумашкӑн. Малтанлӑха онлайн шкултан пуҫлама та пулатчӗ, анчах кун йышши пултарулӑх ӗҫӗнче маҫтӑрпа вӗренекен юнашар ларни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Алӑран тытсах йӗппе-ҫипе кирлӗ пек тытма хӑнӑхтарма май пур, тет Чӑваш наци музейӗн пуҫлӑхӗ Ирина Меньшикова. Чӑваш тӗрри тӗрлесси пӗр вӑхӑтрах кӑткӑс та илӗртӳллӗ. Кашни пӗрчӗ ҫипе, кашни чикӗме шутламалла, пуҫа ӗҫлеттермелле, шайлашупа тӗссен ҫураҫуне туймалла. Ҫак ӑсталӑха алла илни уйрӑмах ачасемшӗн усӑллӑ. Вӑрах хушӑ тӗк ларма, пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентет, тимлӗхе ӳстерет, шухӑшлавпа тавракурӑма анлӑлатать. Аслӑ ӑрури ӑстасем ӑсталӑха мӗн таран кӗҫӗннисене парса хӑварас тесе тӑрӑшнине питӗ ӑнланмалла. Енчен те эпир хамӑрӑн халӑхӑн, хамӑрӑн авалхи несӗлсем тытса пынӑ чӗлхене, тӗрре, юрра, сӑвва ҫухатсассӑн 21-мӗш ӗмӗрте ҫакӑн чухлӗ нумай информаци шӑтӑкӗнче эпир халӑх пек ҫухалма пултаратпӑр. Ҫак хӑрушлӑх тӑрать. Эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек тӑрӑшса ҫӗрӗн-кунӗн ӗҫлесе ҫакна тытса пыма май пулсассӑн, тӑрӑшсассӑн, эп шутлап, пирӗн халӑх тата та ҫӗр-ҫӗр ҫул пурӑнӗ тесе. Чӑваш тӗрри хӑех шкул теҫҫӗ ӑстасем тӑван халӑхӑн ҫыруллӑ эрешӗсен нихҫан уҫса пӗтерейми вӑрттӑнлӑхне, тарӑн философине шута илсе. Ҫавӑнпа та пир ҫине авалтан килекен асамлӑха ӳкерес текенсем шкула хаваспах ҫӳреме пултараҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Ен вӑл чӑнах та асамлӑ тӗрӗ тӗнчи, ман шутпа ҫавӑн пек вӑл. Тӗрӗс вӑл. Эпир ҫав тӗрӗ тӗнчинче пурӑнса тӗррине курма пултаратпӑр, усӑ курма пултаратпӑр унпа, паллах ӗнтӗ, хамӑр пурнӑҫа илемлетме пултаратпӑр. Вара ҫавна ҫамрӑксем ӑнланса пыраҫҫӗ пек туйӑнать мана. Чӑваш тӗррине пӗлесшӗн вӗсем. Чӑваш тӗрри пирӗн кашни ҫыннӑн чӗрине хӑйӗн илемлӗхӗпе кӗрсе юлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич инициативипе пирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш тӗрри наци шкулӗ йӗркеленӗ. Эпир шанатпӑр, вӑл ҫак шкул пире ачасен ҫӗнӗ ӑру мастерсене ӳстерме пулӑшӗ. Шкула пурне те, ваттине те, вӗттине те йышӑнаҫҫӗ. Вӗренӳ тӳлевлӗ, анчах кирлӗ хатӗрсемпе йӑлтах музей тивӗҫтерет. Курс вӗҫленсен пурне те сертификат параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.